Тахана хӀокху шведский парламентехь вай цхьаьнакхетар дӀадаьхьара, ас ма-аллара, ОБСЕ вице-президент Маргарет Сани. Вай дийцаре диниг, цо дӀабаьхьна болу таллам, Борис Немцов вер хьокъехь цара дӀабаьхьначу таллам тӀехь вай дина долу дӀахьедар, цу хьокъехь вовшахкхетта дара вай. ТӀаккха и доцург вай тахана дийцаре диллиниг, дийциниг а, хӀокхеран парламент декъашхошца, оцу вице-президент, ОБСЕ вице-президентца, иза вай цӀахь лаьтташ долу хьал, тӀаьххьара оцу Тепсуркаев Салман хьокъехь долу хӀума, иза хӀокхарна довза а довзийтина вай, тӀаккха ваьш оцу Оьрсийчоьнан генпрокуроре дӀадахьийтина, вай прокурор цӀарах дӀадахьийтина долу кехат а, иза а довзийтина, цаьргара жоп ца хилар, тӀаккха хӀинца тӀаьххьара ши-кхо де хьалха оцу Нохчийчохь вийна волу хирург хьокъехь, Дагаев Салахь хьокъехь, иза вай кхарна довза а довзийтина, тӀаккха дуьненан юкъаралла, дуьненан юкъара цхьаьнакхетараллица вай кхидӀа бан лерина болу болх, оцу вай чохь долу хьал дуьйцуш, Россияс оцу чохь латтош долу, нохчийн къомехь латтош долу Ӏазап дуьйцуш, Нохчийчоь паргӀат яла езар хьокъехь, и паргӀат яла некъаш вай билгалдаьккхина долу, тӀемца а доцуш, машарца а, политика дийцарца а, и Нохчийчоь маьрша йоккхур хьокъехь вай дӀаболийна болх бу. ХӀунда бу и ОБСЕ вай харжамаш хуьлучу хенахь, 1997-чу шарахь, вай хьалхара тӀом дӀа а баьлла, вай бина болу харжамаш ОБСЕ урхаллин кӀелахь бина бу. ОБСЕ юкъайогӀуш 57 пачхьалкх ю, оцу 57 пачхьалкхо вай пачхьалкх, вай конституци и къобалйина а ю, тӀелаьцна а ю. Цундела вай и мохк оцу оьрсийн олаллин кӀелара боккхуш вай бан безаш болу болх а вай оцу организацин гӀулани, цу юкъайогӀуш болчу пачхьалкхашна гӀулани бан безаш бу, иншааллахӀ, вай и дан лерина а ду, Дала мукъалахь. В дальнейшем, я думаю, что наше сотрудничество и то, что мы договорились о взаимодействии, будет очень полезным и для нас, и для чеченцев, которые находятся под сегодняшним диктаторским режимом, и для международного сообщества, которое хочет и иметь полную информацию о том, что там происходит. И поэтому я ещё раз вам признателен. Спасибо огромное за время и за нашу встречу. To peace and democracy, Raoul Wallenberg, who did a fantastic job during the Second World War to rescue